Olivier de Pontivy relance ses fêtes de quartier. Mélange de cérémonies burlesques, d'épreuves sportives et de grands bals, les fêtes de la commune libre de Trélo se distinguent par leur immense succès. Chaque année, ce sont des milliers de personnes qui accourent à ces fêtes pour y assister. Pendant trois jours, dans ce petit quartier ouvrier, où se mêlent lavandière, meunier, minotier ou charpentier, chacun pavoise et décore au mieux les rues. Les commerces et entreprises sont également mis à contribution, tandis que les nombreux bistrots servent de point de départ aux courses à pied et autres parades. Pour l'occasion, François Toïc, dit Toto, a été élu maire et présidera les cérémonies burlesques et animations en tout genre. Mais revenons à présent à la veille de ces festivités. Dans les minoteries et les commerces, chacun s'active à la tâche. Les lavandières finissent leur linge et remontent la sulfureuse rue des Fontaines à la rencontre des filles de la grande maison. Pour les hommes, place au plaisir, avec les cocottes du cabaret nocturne. Mais les femmes cherchent leur mari. Mesdames et messieurs, danseur Yann Broclé-Guérec vous invite dans le faubourg de Trélo. Merci les amis de m'avoir élu maire de la République indépendante de Trélo. Donc il ne me reste plus que quelques jours pour composer l'hymne républicain que nous chanterons lors de notre grande fête. Mais je crois déjà avoir trouvé le refrain. La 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 la. Thank you.
la journée, le mariage délirant du rosier et de la rosière, qui se déroulera devant l'hôtel de ville. Suivi du grand défilé des célébrités locales, l'extraordinaire course à pied, et enfin le concours international de Larry Degabot, avec de nombreuses récompenses. Et pour terminer la journée, un grand bal mené par l'orchestre de Fine et ses musiciens. Thank you.